Ơ adơi amai ayŏng kiăng khăp, hrơi anai hrơi tal dua amăng thun phrâo. Khul jơnum mơyang brơi kơ ta hơdơr iâu laĭ brơi kơ prin tha ơi yă amĭ ama ƀing ta. Anŭn yơh ta hmư̆ hiăp Khua Yang Adai, hăng ta pơmĭn hrŏm. Tơlơi mơak klă Yêsu Kristô Khua pơhmư̆ brơi tui ơi Matthêô pô mơyang, črăn 15 mơ̆ng glông 1 truh pơ 6. Lơm anŭn ƀing Bơčơlah hăng ƀing nai mơ̆ng Yêrusalem nao pơ Yêsu Khua hăng tơña: Yua hơget ƀing juăt tui Ih prưh kơ tơlơi phiăn prin tha? Yua kơ gơñu ƀu rao tơngan ôh lơm gơñu ƀơ̆ng huă. Samơ̆ Yêsu Khua laĭ glaĭ kơ gơñu: Yua hơget ƀing gih hơgao kơ tơlơi Khua Yang Adai pơtăn lơm ƀing gih lui tơlơi phiăn gih pô? Kơyua dah Khua Yang Adai laĭ laih: Luă đup bĕ kơ amĭ ama gih, hăng pô hơtŏm kơ amĭ ama brơi ñu djai. Samơ̆ ƀing gih laĭ tui anai: Hlơi laĭ kơ amĭ ama pô: Dŭm gơnam kâo či gum ih pơyơr hơduah laih, pô anŭn ăhuai luă đup kơ amĭ ama tah. Hơnŭn gih pơđŭt hiăp Khua Yang Adai mơ̆ng tơlơi phiăn gih. Hrơi anai hrơi tal dua amăng thun phrâo, ta hơdơr pơpŭ kơ amĭ ama prin tha ƀing ta. Tơm brơi hrơi tal sa amăng thun phrâo ta rơkâo bơ̆ng rơnŭk rơnua. Hrơi tal dua anai, hrơi yôm biă mă amăng thun phrâo, ta hơdơr pơpŭ kơ ơi yă amĭ ama prin tha ƀing ta. Ta hơdơr iâu laĭ, ta hơdơr wai lăng ƀing amĭ, ƀing ama ơi yă ta. Yua kơ amĭ ama ta pă ƀem čem rông pơjing brơi kơ ta. Hmâo amĭ ama ơi yă ta, hmâo hmâo ta. Anŭn yơh, abih bang ƀing ta hơdơr glaĭ phŭn tơlơi hơdip ƀing ta. Khua Yang Adai hrih pơjing yua kơ amĭ ama ta tơkeng ta rai. Anŭn yơh hrơi tal dua amăng thun phrâo anai, ta hơdơr iâu laĭ brơi kơ ơi yă amĭ ama ta, abih pran jua ta, ta kiăng khăp, ta thâo wai lăng amĭ ama ta, ơi yă ta. Amĭ bă, ama bă, ơi yă pơjing brơi ta prŏng tuh brŭ tam truh pơ hin anai. Brơi jing mơnuih, jing mơnuih hiam amăng tơngan amĭ ama ơi yă ta čem rông rơi, brơi. Anŭn yơh hrơi anai ta hơdơr iâu laĭ brơi kơ ơi yă amĭ ama ta. Ƀing pô rơgao laih lŏn tơnah ta thâo iâu laĭ nanao. Ƀing pô dŏ hơdip ta thâo wai lăng, ta khŏm gum djru ơi yă amĭ ama ta. Brơi kơ ƀing pô anŭn, ƀing pô ta kiăng khăp, hmâo tơlơi hiam, hmâo tơlơi mơak. Khua Yang Adai pơtăm laih brơi kơ ta thâo luă gŭ amĭ ama, thâo wai lăng amĭ ama, tui tơlơi tal pă amăng 10 mơta Khua Yang Adai pơtăn. Anŭn yơh ta djă phiăn Khua Yang Adai leo kơ abih tih. Brơi kơ pran jua ta kiăng khăp kơ amĭ ama ơi yă ƀing ta nanao. Lơm ta thâo luă gŭ, ta thâo kiăng khăp ơi yă amĭ ama, lơm anŭn ta jing mơnuih hiam, ană sang Khua Yang Adai. Djơ̆ jơlan Khua Yang Adai kiăng khăp. Anŭn yơh ta kwưh rơkâo Yêsu Khua brơi kơ ta hmâo pran jua hiam klă, thâo bơni, thâo kiăng khăp ơi yă amĭ ama ta nanao mơ̆n. Bơni Yêsu Khua abih pran jua ta.